Ama suwa, ama llulla, ama qilla, amataq llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata chaqay chay karamuchkanchik, chaqay kaynata chay karamuchkanchik rimariyninchik nisqan programallanchikwan a través de redes sociales wawqillaykuna pallaykuna. Kaqlla kutiriykamuchkanchik arí maquinanchik malograkururqa kunanqa huk musuq maquinataña ariykuchkanchik más capacitaniyuq, más veloz, más apuraman llamkananpaq rikaw. Entonces ñaqay kutiykaramunchikña rikaw, siempre maquinakunapas tiempoyuqllataqmá, siempre necesita mantenimiento de vez en cuando. Munaspaqa perdikuruntaq paqwaytapas chaynam rikaw. Entonces rimakuykuylla riki llapallaykichikpa wawqillaykuna pallaykuna rimakuykulla llapallaykichikpaq mas kunan punchawkunaqa ocupakurqanchik máquina allichachiypi mana atirqanchikchu wakiq trabajokuna ruraykuyta rikaw. Pero masta dedicasunchik wawqillaykuna pallaykuna kay programanchikman kayna tardinkuna lluqsimuchkasunchik rikaw más temprano tal vez más temprano rikaw kunanqa tiempuchanchik kanqaña hinatinqa más temprano lluqsimuna kachkanqa qamkunaman rikay willakuykunata chayachimuspa willakuykunapas kachkan riki achkallaña wawqillaykuna pallaykuna. A ver, compartir nisqanta ruwaychik, compartir nisqanta ruwaychik kay programallanchikta riki wawqichallaykuna panichallaykuna chaynapi riki este programanchikta paykunapas uyarinanpaq, pero no sé maypich kay registrota uyariymanpas qhawaymanpas kaypi rikunichu. No sé en dónde está el registro. Cosita verde no aparece. Bien, wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ya estamos ya con nuestro nuevo sistema. A ver, no sé si se escucha bien. Estamos calibrando, quizás más fuertipas, más tumpallapas. Imaynay lluqsimuchkan, vamos a ver el retorno. Chaykunata allichaykuspaña riki willakuykunaman yaykuykusunchik riki. Ahora vamos a escuchar el retorno. Cómo está. May uyarikunchu, no sé, algo está pasando, mucha calidad, baja calidad, no sé, maykunapas pijuna kachkan rikaw. No sé si está saliendo al aire. A ver, a ver, a ver. No sé, maymanchu mandaruwanchikpas kay maquinaqa mana reconoceyta munanchu. A ver, vamos a volver a abrir. Esto creo que es ahora sí. Esto creo que sí es. A ver, ¿se escucha normal? A ver. Más volumen creo que necesita nuestra señal. A ver, vamos a darle. No tan mayaja máximo piñam kachkanchik, porque si le damos mucho también lo saturamos, pues. No sé cómo vamos a hacer esto. Un ratito, un ratito. Estamos ecualizando, ¿ya? Estamos ecualizando. O creo que es aquí, ¿no? Ahí está. Ahí creo que es. A ver. Ya listo, wawqillaykuna pallaykuna, ya listo, listo, ya programado, ecualizado, ya allin uyarinaykichikpaq riki. Chaynaqa riki willakuykunaman yaykullasunchik apurawllaman wawqillaykuna pallaykuna. Kay ima niswantaq kay vacuna, kay ¿dónde están las vacunas? Aquí está. Churarusqani. Kay vacunas COVID. Chay riki wawqillaykuna pallaykuna manachu gobierno fuerza fuerza hasta tarjetaswanraq tarjetawan vacunakuy manachu vacunakunki manam kasukuchkankichu unqurunki, este, contagiarunki, este, manam cobrankichu. Tukuy karqa, tukuy karqa. Tukuy karqa kay vacuna causa wawqillaykuna pallaykuna. Vamos a un poquito los márgenes de nuestra pantalla, vamos a arreglar. Ahora sí, listo. Entonces, nichkarqanchik kay vacunakunamanta rimaspa achka rimay karqa riki chay fechakunapi riki wakiq vacunachikunranchik, wakiq manam, chaypiqa markañam, chaypiqa este chay ima ninkun grafenoñam chaypiqa, no sé, imakuna rimayñach karqapas, pero gobierno obligawarqanchik vacunakunapaq, gobierno obligarqa. Vamos a bajar este ahora sí. Gobierno riki obligarqa wawqillaykuna pallaykuna chay vacunachikunanchikpaq riki, y mana kay Perú llapichu sino a nivel mundial riki. Bien, chaymantam kunan estudiokuna chayraq lluqsiykamunchik porque mana allin estudiaykuspam kimsa killallapi suqta killallamanta chay vacunakunata rikurachimurqaku, o sea chaynaqa estudio qallarisqallankumanta hinaspam ahí mismo riki runata vacunayta qallakuykurqaku. Y chiqaptapuni kunan ultimokunapi nichkanku, solo como gobiernokuna mañakurqa chayllam vacunarqaniku o vacunata qurqaniku rantikurqaniku, porque mana paykunachu vacunarqa, mana chay fabricakunachu vacunarqa, sino chay fabricakunaq vacuna rurayllapi ocupakurqa riki, pim vacunarqaqa gobiernonchikkuna. Gobiernokuna mañakurqa urgente vacuna, vacuna, hinaptin ñuqaykuq vacunata chaqchuykurqaniku nispa nirqa chay Modernapi o Pfizerpi dueñon riki. Pero hampinchu, no sé, yachanikuchu hampinchu imayna, como gobiernokuna mañakun, hinaptinmi vacunata riki qurqaniku, rantikurqaniku, paykuna churanakunku, manam chayqa responsabilidadniykuñachu, nispan nirqa wawqillaykuna pallaykuna. Huk lawkunapiqa primera dosis, segunda dosis, tercera dosis, cuarta dosis, quinta dosis kaypipas hikutakuchkarqaku riki, sapa suqta killa watapi iskayta vacunakunapaq. Y pero ichaqa wakiqkunapas riki mana vacunakuy munaqkuna kachkarqa. Pero kay vacunakuqkunamanta o kay vacunamanta rimasunchik. Kaypi nichkan riki según estudio chayraq riki chay estudiokuna chiqapta kunan qispiykamun porque unay watachaña riki pasaron. Chaysi nichkan riki kay estudio revela efectos inmunológicos inesperados. Ima ninantaq chayqa mamallay mama. O sea cuerpochanchikpis kan riki sistema inmunológico nisqan. Entonces chay cuerpochanchikman ima unquychapas yaykuyta munan virus, bacteria nispa, principalmente virus, bacteriakunallam yaykun ukunchikmanqa riki, ukunchikmanqa, siminchikta, sinqanchikta o imachanchiktapas riki, a veces que a veces kuchukurunchik o kirikurunchikpas llamkasqanchikpi chaychanta riki imapas yaykurun, aytapas infecciones, infecciones urinarias, chaykunapas, porque esos son parte de virus o parte de bacterias. Claro, manay chullallachu chay virus, manay chullallachu bacteria, riki, sino son achkalla achka viruskuna, bacteriakuna cada uywachapa riki, allquchanchikpa sapaq, kuchichanchikkunapa sapaq, runakunapa sapaq. Y allqumanta mana peganmanchu runaman, runamanta mana peganmanchu misiman, misimanta mana peganmanchu kuchiman, kuchimanta mana peganmanchu wallpaman, sino cada uno unquyniyuqkama. Chayna riki, porque hapin chaqay fiebre aftosa vacakunata riki, vaca loca nisqan chay unquypas hapin vacakunata riki. Chaynallataq gripe aviar wallpakunata, aunque ninku riki, chay como tanto tantota chay gripe aviar hapirun wallpata hinaptin como runa wallpallataña mikukun, chaymi chay gripe riki runatapas hapinña. Chaymi chaymanta vacunakunanchik ninku riki. Entonces chayna riki chay virus, bacterias riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero tanto tanto virus, bacteriakuna kakun riki, uf, millones simillaykipiraq, makillaykipiraq, qalluchallaykipiraq, millones y millones de bacterias riki, tukuy rikchaq riki, cada uno diferente propósito. Wakiq wakiq bacteriakuna, wakiq viruskunas yanapawanchik cuerpochanchikta, wakiqñataqsi perjudicawanchiktaq riki, o hina chay yanapawaqninchikpas llumpayta mirarun hinaspaqa perjudicaruwanchiktaq a veces ninqa riki. Es un mundo microbiológico ninku riki wawqillaykuna pallaykuna. Imaynam hatun llaqta, aw, kay Ayacucho llaqta o Lima llaqta. Chayta imaynatataq qawanchik, aw, kachkan sistemas, aw, sistemas de transporte, sistema de electricidad, sistema de agua, desagüe, wasikuna, riki, aw, cada wasikuna, riki, wakiq tienda, wakiq abarrote, wakiq restaurante, anchaynas cuerponchikpas kay microbiológicamente nispaqa. Uchuychalla wawqillakuna, uchuychalla chay ukuchanchikpa uchuychakuna kachkan cuerponchikpi, hina cuerponchik sapaq riki, aw, hina cuerponchik, nuestras células, principalmente celulanchikkuna riki, aw, tapas nuestras células rojas, aw, chaykuna, células blancas, chay yawarninchikpi, yawarninchikpi ya chay sutin riki, aw. Y chayñataq kachkan las plaquetas, chaykuna celulakuna rikachkan riki, aw, chaykuna llamkan cuerponchikpi, llapa mikuyta apakachan tukuy chay llamkachkan paykuna riki, aw. Imaynam nisunchik ya, cocinapaq necesitanki imatama, achkata riki, aw, necesitanki yakuta, necesitanki ninata, necesitanki llapa chay kawsaykunata, tukuyta necesitanki yanukuna, igualito chay cuerponchikpi riki, aw, yaykuchkan simichanchikta tukuy rikchaq mikuy chayta riki, unanchikpi, aw, kay ukunchanchikpi, chunchulchanchikkunapi tarikun y chaymanta riki chutachkan chay nakuna riki, aw, tubuchantakama chay ukunchikpi, ima niswantaq chayta, ukunchikpi kachkan chayta apaq riki, apaqkuna nisun chayta, apaqkuna. Mana quizás chayta mana entendiswanchu, qawanchik ñawinchikpi qhawasqallanta ñuqanchik entendinchik, pero microbiología wa qhawakunapaq chaytaq mana ñuqanchik ñawinchikwanqa atisunchu qhawayta, chayta qhawasunchik solamente con máquinas especiales riki, porque cientificokuna ñam hayparun ña riki maquinakunata rurarunku paqwayta riki, hasta chay átomo, atomomantapas mas waklawkamara qhawanakunatam tarirunkuña riki, imaynataña chay rurarunkupas chay riki, kakun riki microscopios especiales riki wawqillaykuna chaywan qhawanku riki, ukunchikpi imayna llamkasqanta riki, imaynas chay virus, bacterias. Entonces cuerpochanchikpi kachkan riki chay tukun ukunchikmi apakachan, pero wakiqkunañataqsi riki mikusqanchikkuna mana valinchu riki, hinaptin chayta chay virus, bacteria yanapan riki, chaykuna mikuchakurun hinaspan puchuykun riki wakiqkunata, anchay puchuchankunañataqsi riki cuerponchikpaq servikun ninkutaq riki. Entonces, a veces virus, bacterias cuerponchikpi kakun tantollay tanto chayna riki wawqillaykuna pallaykuna. Es un sistema bastante complicado, chaymi mana evolucionwan kanman, sino Tayta Dios unancharqa chaynata cuerponchikta riki, especial riki. Chaykunata manan yachachiwanchikchu ni profesor, mana yachachiwanchikchu kayna medio de comunicación, aunque chay quizá explicawanchik, pero un poquito difícil entender wawqillaykuna pallaykuna riki. Mana yachay, mana hatun runakuna yachachiwanchikchu chaykunata, simplemente kunanqa corrupción, wañuchinakuy, asaltos, chayllamanta rimakuy kakun riki, investigayta munanki profundamente, bueno, kikikipiña chayqa riki, noticiakunapiqa rara, rara vez noticias culturales, noticias científicas, noticias culturales, chaykuna rara vez wakiq radiokunapi, wakiq televisionkunapi riki, hasta revistakunapas, librokuna nisqa kachkan riki rantinapaq riki, cuestan, cuestakun chay librokunaqa especialkuna riki, estudianapaq tukuy rikchaq, chaypim qhawanki chaykunata riki, imayna cuerponchik llamkasqanta. Entonces, chaysi riki chay ukuchanchikpi kan chay sistema inmunológico nisqan, chaysi riki llapa chay virus, bacterias malignos, o sea, chay mana allin cuerponchikpa enemigon, porque hawapi kay wayrapi kakuchkan millones y millones de virus, bacteriakuna wawqillan purikuchkan wayrapi puni, allpapi puni, bañota rinqa, hasta millones que llapa runapa chay yaykusqan tupasqan, no sé, ima rikchaq bacterias, viruskunanchik kakun riki mana riki riqsisqanchikkuna riki. Por eso es carropi, carropipas igual runa pura samatianaku tantos millones de virus, bacterias purikun chaypi. Wawqillaykuna pallaykuna chaymi ninku uhutaqa o gripitapas huk kaqnin waqtaykipi tiyarunqa gripiyuq, mana carrollapichu sino chakrapipas maypipas huk kaqnin waqtaykipi o ñawpaqniykipi o rimaykusunkipas huk kaqnin gripiyuq, chaymantaqa contagiaykusunkimanmi, ves contagiakunmi icha manachu. Ya ves, es un virus kuna riki wawqillaykuna pallaykuna, virus de la gripe, chay contagiakun riki. Chayna riki. Entonces, sistema inmunológico malograron kay vacuna nisqan. Hinaptinsi hijuyarunchikña ima unquypas faciltaña tijuykuwaswan. Chaymi qallariyninpi ñuqa yuyachkaniraq porque qallariyninpi maqtachata taqwichakurqanchik, aunque chay willakuykunata pakarqaku, pero igual ñuqanchik como más tariki chayman preparakuq kanchik karqa riki chayna ñuqanchik hinakuna huk lawkunapi chayninkunata riki apachimuwaqku material, montón de material, achkallay achka material kakuchkan guardarayakuchkan maquinapi, pero paykuna apachimuwasqan chaykunata revisaspam chaypi qawanchik, chaypim qawachkarqani primeros informes nisqanpi imamanta rurasqas kay COVID, imamanta rurasqas chay vacuna COVID, kimsa cosa kachkan chaypi, kimsa cosa. Hukninsi chay gripe unquy, ya, chay gripe unquy. Anchay gripe unquymansi chaqrurunmanku kasqa imata nin? Chaqrurunmanku kasqa chay sida unquyta. Patachanmi. Porque kunanqa a nivel molecular, a nivel genético, chay rurayqa facilla. Chay chiki kakunpa riki kunan semillas transgénicas rikaw, tukuy rikchaq semillakuna imayna haykayna rurasqaña kakunpas, son semillas transgénicas wawqillaykuna panillaykuna, genéticamente chaytaqa riki mana sarata kutaruspachu chaqrurunku, mana sarata llikiruspachu chay injertarunku sara purata, no, son genéticamente. Chay genética, a ver, genninta sarapata haypari, papapata genninta haypari atinchik ñuqanchikqa, es chaytaqa laboratoriopi especialistakuna ruranku, pero paykunaqa chaykunataq ruran fácil challatas. Imaynam kan riki llaqtanchikman, bueno, mejor dicho, kay wasinchik, wasinchikpi qirunkuna kan, manachu qirunkuna, chakanankuna, chayta mejor amaña kay qiruwanqa huk wak chuchawchawanña, mas liviano chakanam, chuchawan, chutaruspay hinaykunki. Kay punkunqa maderamanta manan gustawanñachu, mejor fierrochamantaña churarusaq, ya fierrochawan churarunki. Cambiachkanki riki chay punta wasikita, kay pirqanpas laqlayarunña, mejor talaqyarachisun musuqmanta, aunque sea cementowanpas, ya chay pirqanpas cambiachkanña. Pisunpas desde puntamanta allpalla karqa, rumichawan en pedazos, en pedazos kaytaq, pero allpalla, mejor pisutapas cementota, hinaptinqa chay wasiqa ya punta wasimantaqa qipamanqa diferenteña kanqa riki, porque cambiachkan imachankunatapas, anchaynatam chay genéticamente cambianku facilllato wawqillaykuna panillaykuna, imaynam quisuta cuchillowan kuchuykarinku hinaspa tanta ukunman hinaykunku partiykuspa, pakiykuspa, chay hamburguesa. Entonces chaynatas ruranku kay genéticamente, chaymi chay nichkaraku qallayninpi. Primero chay virus kachkan, chay virus de la gripe, chayllam chayqa chay coronavirus gripe. Chaymantañataq chayman hinaykunku sida, sidatas chayman hinaykunku nalachata rikaw patachanman. Chaymantañataq patachanman nichkarqaku hukninta qunqaruni, porque kimsa materialkunam kan, cáncerchu no sé imach kanpas. Cáncer unquychusmi, no me acuerdo bien exactamente porque unay suña chay investigasqanchik, pero mastaqa riqsinchik kay virus corona gripe chay chayman kuchuykuspanku chay sida unquy chaqrusqankuta rikaw. Chayman no sé si nata cáncer unquytachu utaq kachkantaq chay huk wak Españapi wak Africapi huk unquy, ima unquy sutin chaytachusmi hinasqaku, chay kimsansi chaqru. Entonces kay imaynanpitaq a ver sistema inmunológico nisqanta afectan, justo chaypi yuyaymanachkarqani, porque sichum qam unquykunata qawanki, principalmente kay sida nisqanta, sidaqa imata malogran cuerpoykipi, malogra el ima ninmi sistema inmunológico. Chaymi chay sidayuqkunaqa riki hampillawan kawsanku riki, imanpas facilchallata unquchka, ima virus facilchallata mana hampikuptinkuqa sirirachinman riki wawqillaykuna pallaykuna, facilchallatam apakunman pipas maypas. Kay nataqa kay sida unquyniyuqtaqa, chaymi paykuna chay sistema inmunológico nisqan débil kaptinqa imatan churanku hampikunata riki, hampillawan riki, chayta yanapanku, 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 chay kawsakunku riki una unayta riki paykuna riki chay sidayuqkuna. Manachum hampikunku hinaspaqa ratuchalla imapas hapirqarin, Imapas wiksa nanay, ñawi nanay, kunka nanay, imapas hinaspaqa hina chayna avanza, avanza, avanza hinaspaqa piquchaykun, wañuchaykachin riki chaymi achka achka puntataq mana chay hampikuna kaptin chay sidawan wañukuqku riki chay sidakuna existe kay Ayacuchopipas, cantidad wawqillaykuna pallaykuna chayqa riki maynintan transmitikun a través de este qhari warmi puñuruptin utaq yawarnintakama riki peluqueriaman rinki chay guilichawan kuchu imarun riki chay sidayuqta y chay kuchusqanwan qamtapas hapirusunki anchaynapi riki chaynataq niqku riki son transfusión, transfusión, transfusión de sangre, chay sidayuqpaq yawarninta hurquruspa hinarusunki anchaynapi riki chay kimsa clase chay transmisión. Entonces posiblemente chay sistema inmunológico nisqanta imaynanpi afectan porque chayniyuq kasqanrayku riki wawqillaykuna pallaykuna porque imaynanpima kay vacuna a ver chaynataq ruranqa runa masinchiktaq chay sistema inmunológico nisqantaq imaynanpima afectanqaqa es algo raro pues wawqillaykuna pallaykuna porque kay especial kay vacunaqa chaynataq kay covidqa imapaqmi karqa según los Agenda 2030, según los globalistas, según chay atiysapakuna, chay élite nisqanpaqa, porque paykunapa rimaynin imam llapa runata wañuchisunchik, achkalla achka runan mirakurun manaña controlayta atinchikñachu, qunqayta paykuna tikraruwasunchik, hinaptinqa imas pasarunmanmi mejor achka achkatata qullqitapas gastachkan tanto tanto runa imaynam granja rikaw achka achka quyki waranqanpi quyki sasata atendinki rikaw sasa sasata waranqa quyqa rikaw achkata mikun mikuyta rutumunki camionninpiraq alfalfata riki chay qaray sasa rikaw aunque ñuqanchik ima chay eliteqa mana mikuchiwanchikchu pero chay trabajo nisqankuna, por ejemplo, el sistema educativo es para la esclavitud, es moderna esclavitud, wawqillaykuna pallaykuna, sistema educativo. Porque manam chay sistema educativo-nchik ñuqanchikta yachachiwanchikchu empresario kanapaq, trabajokuna rikurichinanchikpaq, sino imapaqmi kay sistema educativo, por ejemplo, mayor parte kay Perú suyupi kan, mayor parte nichkanchik porque huk iskay kanman chay sistema lluqsiqkuna. Mayor parte profesional lluqsirunku, ñuqa nini profesionista, rikaw, profesional lluqsirunku imawanpas, ima profesionwanpas, excepto algunos, rikaw. Hinaspaqa profesional lluqsiruspaqa imapitaq imapitaq llamkanku paykuna. Maskanku institución educativa nisqanta, institución educativa, un institución pública privada nisqantami, chay educativa pantachasani. Una institución pública o privada nisqantami imapaq chaypi llamkapakunanpaq, rika. Entonces imatam yachachin kay sistema educativo? Llamkapakunallata, rika, wawqillaykuna pallaykuna. Llamkapakunay, llamkapakunay. Mana llamkapakuptiki qullqi kanqachu. Entonces trabaja, trabaja, trabaja. Pero chay apukunañataqmi churinkunata yachachin ima imaynata qullqita ruray. Qullqita ruray. Mana huk dólar qusayki chay huk dólarta mirachiy. Ninku, ya prestasayki waranqata, chay waranqata mirachinayki. Es igual que la parábola de los talentos, Biblia kachkan chay parábola de los talentos, rikaw. Entonces, kay Perú suyupi huk iskaymi kikinku independiente kaspanku o quizás empresatapas kicharunku o quizás tiendatapas imatapas, rikaw. Pero chaypapas qullqi necesitan, capital necesitan, muchas cosas. Porque mana chayniyuqqa mana atiswanchu. Mientras chay qullqisapakunapañataqmi wawanku churinkuqa educasqa kachkan. Mana ni siquiera colegionkutapas tukunkuchu, ni universidad chaykunatapas ni tukunkuchu. Ñuqanchik profesionalninchikkunaq maestriayuq, iskay kimsa maestriayuq purikuchkanku trabajo maskaypi. Alcalde, dame trabajito, alcalde, dame trabajito, licenciados en todo tipo de, ima niswantaq, profesión. Alcaldeta ruegapayachkan, señor alcalde, dame trabajito, señor gobierno región, dame trabajito, dame trabajito. Entonces, pues, al pésimo el sistema educativo, mana paykunachu huchayuq, sino que hay sistema ya huchayuq, wawqillaykuna paykuna chayna runata rurasqanrayku. Entonces, chay institución pública o privada nisunki ya, necesitachkanchikmi kay tal profesionniyuqta, ya, chayman hina riki chay tal profesionniyuq rinqa riki, necesitamos experiencia, necesitamos tal, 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 kayta ruranki, wakta ruranki, chay mecánicamente chayta ruwapakunqa rikaw, excepto de nosotros que ñuqanchikqa mana trabajota maskanchikchu, no, no, nosotros no buscamos, pero sí apoyamos, yachasqanchik yanapanchik maypipas chaypipas ima ruraypipas. A veces contratachaykuanchik, ya kaypi yanaparuway nispa, natin a veces contrataykuanchik, chaypi yanapakurunchik rikaw. Chaynam chay profesión allin profesionalkunaqa rikaw. Más nosotros somos más independientes, wawqillaykuna pallaykuna, pero mayor parteqa imamanmi alcalde ruegapayaypi, qatikachakuypi, gobierno regional qatikachakuypi, chaymi chay sistema educativo. Y a pesar que tienen títulos, títulos de formación profesional, ruegapayachkanku, tiyapayachkanku, wakiq pulchakunata invitaspara, wakiq amenazaspankuraq, wakiq manachu llamkachiwanki, qawakunkim alcalde, qawakunkim nisparaq, llapa familiantinraq, en fin, chayna runakunata ñuqa nini, son malos profesionales, pues, ¿no? Son malos profesionales. Chayllachu trabajo, lawkunapipas kakunmi trabajo, hay que hacer otro tipo de trabajo también. Entonces ya, entonces pantanchik, huk lawmanña rirunchik qullqimanta rimachkaspa. Pero kaypi nichkan riki, wawqillaykuna pallaykuna, kay COVIDmanta rimaspa, chayna kachkan. Hinaptin imataq pasakuchkan kunan? Achkalla achka efectos secundarios rikurikaramun. Pero kay publicacionqa chayllaraq, porque kay publicacionkuna kunan kay qhawasqanchikqa chayllaraq riki publicakaykamun. Pero kay publicacionkunaqa o kayna rikchaq publicacionkunaqa ñam chay fichakunallaraq rikurimurqaña. Kayna, kayna, kaynam, kayna pasakunqa, wakmi pasakunqa, ya kaytaqa ñuqa yacharqaniña, incluso willamurqaykichik. Hay un montón de efectos secundarios, más de 1500 efectos, o 1500 o 1800 efectos secundarios mi kaku wawqillaykuna qallariyninpiqa tarirqaku pachakninpi, chaymantaqa waranqanpiña. Chaymi últimopiqa kachkarqa entre 1400, hukpi 1600, 1800 efectos secundarios. Llapachampi, chaymi kunan runa wañukuchkanku wawqillaykuna pallaykuna chay vacunasqakuna qunqaychallata. Qunqaychallata allin kachkan, qhali kachkan, chaymanta detecta este unqulinña, unqulinña natinqa unquptin aparunku hospitalman, manam sano may kanchu unquynin, a ver hinatayqa qhawasunchik, qhawasunchik, análisis, análisis, análisinankamaqa yachasqanchik hina kay sistema educativo, sistema salud, mana educativo añucha, sistema salud riki wawqillaykuna pallaykuna demorakunmi, de aquí a 3 meses, a tantos días, a un mes, tu análisis, análisis mandaykaramun. Chaymanta de tantos días otro análisis, chayna mandaykaramun, chaykamaqa killaykunña, iskay killaykunña, kimsa killaykunña rikaw, análisis, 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 porque mana riki apurawcha huk punchawllapichu o iskay kimsa punchawllapichu riki chay análisis kon tukun riki, nallapim chay faciltaq analizanku, grave kanku, chay wañuy patampi qunqayta salvanapaq hinaraq kanman, chaypi corrikachaspanku llapanta analizanku rikaw. Pero sichum chayllaraq unquchkanki hinaptinqa imam pasakun, anchayraq riki paykunaqa análisis chaykamaqa peorianña, peorianña nispaqa chay hinalla estudio kayqa tarinchikchu kayqa chaynalla peoriarunña tarirunku. Cancermi hapirusqa qichpanniykita, cancermi hapirusqa chunchulniykita, wiksaykita, naykita, higadoykita, qaspanniykita, pulmonniykita, kunkaykita, ñawiykita, umaykita, kayniykita, wakniykita. Hinaptinqa ya, a ver, imaynatataq hampiswanchik chayta ya huk analizanqaku chay hampinapaq, chaykamaqa wañuypas hayparamunña. Tinmi kunan tanto, tanto hasta riqsisqaykunapas wawqillaykuna pallaykuna ripukunku, hasta familiakunapas ripukunku, porque chay kasupi riki wawqillaykuna pallaykuna, chay kasupi. Entonces, es eso, wawqillaykuna, hay un montón de efectos secundarios, umaykipiraq, ñawiykipiraq, rinriykipiraq, kunkaykipiraq. O sea, imaynan chay son tipo trombosis ninku, chaytaq nirqaykichik ñaw. Yawarchakunas tikacharun, riki ñutuy ñutuy tikachatiya, ñutuy ñutu tikachakuna kachkan riki, son trombosis chay sutinchanku. Chaychakuna riki purin kaylam waklam waklam chay chaychapi takyarun riki, chay takyarusqanpiqa pilanachakurun, pilanachakuruspaqa chayqa ismuchamunña riki, poco a poco ismuchamunña, manaña riki chay yawar purinanta limpiananta dejanñachu, chaynapi chay riki como chay unquyniyuq kachkan chay trombosis riki, hinaspaqa chayqa miranña, piganña, masña, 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 y nishuta gravicharuptinña riki musyanku riki, porque manamiki kay doctorkuna qawanku yawartachu, Mana, aquí claro, ruwanku ya análisis de sangre riki, pero chay análisis de sangrepiqa riki qhawanku imaynataq kachkan globuluyki, imaynataq kachkan fierroyki, imaynataq kachkan chay hierro sangrepi kaq ya mana chay llamkanayki nachu pico palachu barretachu chaymantachu hierro chaynataq riki imaykita kacha analizan qhawanku, pero manami chaypi qhawanku trombosis icha kachkan, a ver hatipawasunchu venata chay chaypichu, mana chayta qhawankuchu wawqillaykuna pallaykuna. Paqway manan tarispaña hinalla kaptinqa qullqiyuqkunaqa analizachinku hinaspa yawarta hatipachinku, venata hatipachinku kaylaman waklaman, pero chayqa necesita un estudio bastante pues wawqillaykuna pallaykuna chayna chayqa rikaw. Entonces chaynapi como mana venata qhawankuchu, porque venanchik yachasqanchik hina cuerponchikpaq ñutuchakuna uchuychakunallami, manam hatunkunachu rika, hatun kaptinmiki eso siqa riki fácil o kichanalla kaptin eso qhawaruq ankaypimi kaw tapakurusqa nispayki riki, aunque sea imata tallaykuspapas aunque sea awqawanpas hurquruwaq riki o pasarachiwaqpa riki ama tapasunaykipaq. Es eso wawqillaykuna pallaykuna, así que cuidado kay kay unquykunaqa mana kayllachu, sino ña Bill Gates nimuchkanña hamukuchkan huk virus rikurichimunku no sé hayka virustaña hayka pandemiaña huk pandemiapas maqtachañam kay Huancayopiñam Ayacuchomanpas chayaramuña hukña nispa kay ima virusmi ka chaypis rimakuy kachkara kunan chay viruspas nanñachu imay pasaron chinkaron chay pandemia, huk pandemia rikurimuchkarañam kay COVID qhipanta sutintapas qunqaruniña, pero chayna huk lawkunapi rikurimuchkan ñataq rikurimuchkan chay unquykuna mana kay COVID hinaq karunchu rikaw y chayna nichkanku más fuertem karun kay COVIDmantaqa huk unquy chaymi llapa runata wañuchinqa y efectivamente imapaqmi chayta ruramuchkanku porque chayqa runapa rurasqan ya mana kikillanmantachu rikurimun runa chinkananpaq tukunanpaq porque nichkarqanchik quymanta rimaspa aschalla quytaqa facillatam qaraykunki riki nisunchik ya uywayki kanman vacayki waranqanpi vaca vaca toro chay waranqantin vaca torotaqa sasa sasatachik manteniwaq riki Vinchospiraq Vinchos llaqtapiraq mikuypas maypiya rantimunayki corralpas maypiya chay tanto tanto vacapaq alquilanayki un montón de sacrificios wawqillaykuna pallaykuna pero iskay kimsa vacalla o torontin chaytaqa riki llamkaspapas kuskam pasakunki riki hinaspam chakra patanman wataykuspayki llamkapachakunki ya ves entonces chaynatas ninku achka runataqa atinchikchu mana qhawayta controlayta paykunaqa controlayta munanku mana riki ama mikuchiyta pachachiyta sino controlayta munanku imapaq porque ñuqanchik paykunata servinchik riki wawqillaykuna paykuna ñuqanchik paykunapa televisionninta rantinchik celularninta rantinchik chayta consuminchik kay computadora máquina ima maquinakunatapas carrontapas paykuna fabricaramun chayta utilizanchik pero tanto tanto runatas mana atinkuñachu controlayta riki mejor menusyarachisunchik aschallaña kanqa chay aschallataq facilta controlasunchik nispa riki chay unquykunata rikurichimuchkanku wawqillaykuna pallaykuna y vacunantinkunata. Mas rimariku wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay virusmanta rimaspa tukuyta rimarunchik. Ahora somos así wawqillaykuna, somos más diferente kay wakiqkunamanta programa ruwayta icha kaykunatachu ruwan huk law mana huk lawpiqa rinchikchu mastaqa por ejemplo kay a nivel Ayacucho kay programakunapi imam llaqtanchikmanta todo chisme, todo chisme, chay chismoseriapaq paykuna servikun riki. Este programa es diferente, qallariyninmanta riki kay programataq kicharqanchik, es un programa cultural, es un programa que ve todo lo que es geopolítica, política internacional, políticas públicas, privadas, unquykunata tukuyta riki wawqillaykuna pallaykuna qawarin riki kay programanchikpiqa. Hasta takiykunatapas, aunque takiytaqa manaña dejawanchikñachu kay Facebook o redes sociales porque derechos de autor nispan chaytaqa prohibiramuwanchik. Chayñaraq wawqillaykuna pallaykuna manachun hayninpa anachaman churaykusunchik pasaqpi chay suero fisiológico sueromanta rimarqanchikña, kunanqa manan chaytaqa rimasunñachu, solamente imam pasakusqallantaña. Chay suero fisiológicota churarachikusqakunachu Cuscomanta primero willakuy chayaramun, Cuscopim wañurun chay suero fisiológico churarachikusqanrayku maypi salón de bellezapi, chay salón de bellezapi rikaw. Mana chay salón de belleza kay ñachqaqpapichu mana mana, sino clínica chay operan riki allin cuerpochayuq, allin uyachayuq, allin sinqachayuq, allin ñawichayuq kanapaq, anchaypi chay wañukuy karusqa rikaw iskay. Chaymantaqa Limamantapas, chaymantaqa wak nortemantapas kunanqa maypiñam ahí está pues maylawchapis kay karunpas, pero igual ahí está otro también wawqillaykuna pallaykuna. Joven arquitecta, arquitectaña payqa wawqillaykuna pallaykuna. Alejandra Laders, una de las 17 víctimas, mamallay mama. 17 kay suerowan unqurukunku, chaysi kay suero fisiológico kay fabricapaqtaqa ña prohibirunkuña. Incluso chay licencia nisqantapas quitarunkuñas, porque licenciayuqmi kaykuna. Manaña nunca suerota fabricanapaq licenciantapas quitarunña. Claro, como qullqiyuqkuna hinaspaqa huk muestrata ruraykuspa chaywan huk sapaq licenciataña hurqukunqaku riki hinalla kayna suerokunata fabricayta munaspaqa, pero incluso chay licenciatapas quitarunñas wawqillaykuna pallaykuna. Tense manaña licenciayuqqa manaña kanñachu riki chay código sanitario nisqa. Manaña código sanitario manaña valenñachu riki kunanqa manaña doctorkunapas recetankuñachu kay suero fisiológicotaqa. Ajaya kay imataq pasakurun wawqillaykuna pallaykuna. Kay joven, así kaynalla, kaynallamanta kay unquykuna pasakun, kay sasakuykuna pasakun. Gripillawan unqusqa, ñuqatapas kunan kay punchawkuna gripinayawachkan. Gripillawan unqusqa wawqillaykuna hinaspa riki como nisyuta unqurullarqa gripiwan. Hinaspa pasasqa clinicaman rikaw. Clinicaman qullqichaywan riki, clínica chaychiki clínicamanraqsi mana chay pustallaman richkanman mana clinicaman pasasqa hinaspa chaypi hampichikusqa rikaw. Y chaypi chay clinicapiñataq hapiykunku suero fisiológicota porque chaywanmi chay inmunización nisqankunata ruranku. Inmunización rurayku chay suerowan rikaw. Hinaptin chay inmunizaqqa wañu nisunchik yaqalla wañurachinku nisunchik, yaqalla wañurachinku, mana wañusqachu kachkanqa, sino está con muerte cerebral. Wañusqa hina, pero hinaraq conectasqa kachkan, maquinallawanña kawsachkan kay panichanchik, 26 años, jovencita, de un momento a otro, titulakuykun, graduaykun, trabajota qallaykun llamkapakuyta, 26 años, recién, casi recién graduada, hayka tiempuyuqllaraq ya, maypicha llamkapakurqapas, gripillawan rirqa, chay suero fisiológicota churarachikun, chay challapaq wawqillaykuna con muerte cerebral, con muerte cerebral. Imataq chayqa, manañayá ñawichankuna, simichankunapas kuyunñachu, wañusqa hinaña o puñukuchkaq hinaña nisunchik. Imataña ruwaptikipas manaña sintiq, manaña waqaq, manaña rimaq, ya tiene muerte cerebral. A veces kayna wawqillaykuna pallaykuna kay hampikuna mana allinta hampikuykuptinchikqa apawanchik sasachakuyman rikaw prácticamente kay panchanchikta sasachakuyman aparun kay este kay suero fisiológico mana sapallantachu, pero ña rimarqanchikña cusqueñokunamanta, chay norte lawpi Limapi chay wañuqkunamanta rimarqanchikña, Arequipapi kaqmantas rimarqanchikchu, kay kunan kay sipasmanta rimachkanchik rikaw. Un simple gripe, a ver, ima chay aparwanchik, es igual que kunan chay vacunamanta rimachkanchik, vacunarachikun hampichikunaykipaq rikaw, chaypis pruebasqaku rikaw, incluso nichkarqaku chay vacunamanta rimaspaqa. Celularnikipi descargaykunki huk aplicativota, chay aplicativowanqa qhawawaqsi pi chay vacunasqa mana vacunasqa kasqantapas. Con cualquier celular qam kunan kay qhawachkanki kay internetwan celularnintakama, ahí está. Descargachaykunchik aplicativo, rikuwaqsi pi vacunasqa mana vacunasqa kasqantapas chaypi. ¿Ah? Entonces ese vacuna no sé imatay continikurapas wawqillaykuna pallaykuna chay hasta celularwan hatipanataqa. Chay posiblemente chay vacunasqakunaqa ñapas hatipasqaña kachkanku ima hayka rurasqankupas, no sé cuál será razón. Manaya chay atiysapakunapa rurayninta yachanchikchu, pero sí imam rurasqankutaqa yachanchik ya, pero imapaq haykapaq rurasqankuta sí, ari chay control global, control mundial chayta paykunaqa rurayta munanku rikaw, yachanchik chaytaqa. Pero imayna haykayna ruranankutapas ari yachanchik ya, pero a grandes rasgos, pero aparte de eso otros pensamientos no. Pues. Ay, vida, chayna llakiykuna. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, a ver, horanchikpas mamallay mama horapas apurawchallaman ripukuchkasqa. Hatiqnin willakuyman yaykusunchik. Hatiqnin willakuy riki kay wawqillaykuna pallaykuna hatiqnin willakuy kay. Ña riki celularpi a veces ñuqapas mancharuniñam contestaytapas. Puntataq faciltam contestakuna kaq pita, pita pipas qayamuwachkanpas familiapas imapaqpas urgentepas kunanqa yanqapas yanqa hayapayamusuchkanki. Celular rantikusayki, internet rantikusayki, kayta rantikusayki, wakta rantikusayki, te aumento más vegas, te aumento esto, TV cable, no sé, imakunataña ofrecekunkupas kay. Aló niykuptikiqa. Utaq contestaykunki hinaptinqa cortaramun rikaw. Chay contestando ñupuykuptikiqa ahí mismo chay apakurun. Ñataq hayakam contestaña ñupuykuptikiqa, a veces aburrikuspanchik manaña contestanchikpasñachu, ñuqapas chayna. Desde no sé ima watamantaraq chay unayña chay hukpim yaqa pachak llamada chaykamurqa cada rato timbrakurqa. Incluso fototapas tomarqani tanto, tanto, cada 5 minutos llamada, creo, cada 2 minutos era llamada. Kunan tiriririrun chay susigachayku. Samachaykuchkan tutapas punchawpas hayakuy kakurqa un montón de llamadas hinaptinmi imaynatataq kayta rurasaq abogadota qayarani. Señor abogado, imatataq haykatataq rurayman? Abogados mana yacharqachu rika. Kay asuntomanta natam chay telefonoyuqtam quejakuyta munachkani kay Movistarta. ¿Qué vas a hacer? Así es la cosa. Niwanqa. Yaqalla abogadota sikunipas ay. Porque ñuqaqa arí denunciarusunchik ya, hay que denunciar Indecopi kaq formato kachkan, kay kachkan, wak kachkan. Nispallapas consuelachaykullawanchu rika, y peor wakiqninchikkunataqa rika. Yachachkaqtapas rika ñuqaqa chay condicionñaya kay tanto tanto llamadam chayakamuchkan. Ña programanchikpas karani chay fichakunaqa. Incluso chay fichakunapim chay llumpay llamada spam kakuptin casi cada media hora, cada 5 minutos, cada 10 minutos llama celular timbrakuchkan rika. Todo desconocido. Y más de 100 llamadas he tenido un día, 70, 50, 40 llamadas. Yanqa qayakuykunaya. Abogadopas yanapawanchu riki hinaspa mejor amaña contestasqanchu, amaña rabiana celularta apagaykuni rika. Pero siempre necesitachkani celularta qayakunapaq, pipas qayamuwanqapas hinaptin manaña contestanapas allinñachu kunankunapas hinalla qayakamunku. A vecesqa manaña ni contestanapaqpas mana número desconocido kaptinqa atinchikñachu riki porque dudarunchikña riki aw. Contestaykunqa hasta qayna punchawllami qayna punchaw qayninpa punchawchu. Llamada desde Chile. Celularninpi chayaykaramun Chilemantam kay llamada kachkan. Pero Chilepiqa pima pini mayni ima kakullan. Quizás internetninta piwanpas maymanpas riqsinakurani paychik qayamullawanman, pero payqa imaynatataq yacharunqa ñuqam numeroytaqa manataq nunca qurqanichu. Internet Facebookpichik tarirullan ari numeroyqa kachkanmi chaypi chaychik qayamullawachkan nispa rikaw. Mejor dejaykuni naña tukuruchun chay llamada nispa tukuruptinña qayasaq chiqap kaptinqa contestamunqa nispa hinaptin tukurun hinaptin qayani. As chaynata pruebaychik tukuruptin qayay. Tin sutillam ninqa este sutillam yaykunqa riki chay llamada. Pero imanintaq qayaptiki ese número no existe digamos. Ese número no existe. Entonces chay número no existe. Ima numeromanta chay qayakamunku riki. Yo he recibido llamada de Chile, he recibido llamada de Colombia. No sé, maykunamantañach qayakuykuna chayamun wawqillaykuna pallaykuna, es un raro. Y aparte kay empresakunapas huknin huknin qayakamuchkanraqtaq. Hinaptinmi este chaymi chay llamadas spam wawqillaykuna chaymanta rimachkanchik llamadakunamanta. Seguro qampas chaynata chaskichkanki riki. Ñuqapa experienciaywan riki qampata rimachkanchik. Qampas seguramente chayna llamadakuna chaskichkanki. A vecesqa riki piya qayamuwara nispa preocupapas kachkanchik riki seguramente un familiar pipas qawaykapuwaqniy kanchu nispa a vecesqa llamadakunata rikuruspaqa riki llamada perdidakuna kakuchkasqa piraq icha warmayta imapas pasachkaykapas pasachkan nispa machukuna paykunaqa preocupado riki tanto llamadas perdidaswan riki y chaywanqa riki hasta tanto preocupacionwan unquytapas tarikunku wakinqa machuchanchik payachanchikkunaqa riki mana paykunallachu cualquier persona pues tantos llamadas perdidas qawaykuspaqa piñay kaynataña qayaramun ninkichik aw pero chiqapta qatipaykunki facilla chayqa kaqlla qayaykunki hinaptinqa imatam ninqa ese número no existe ninqa. Pero imaynataq chay número no existewanqa qayakamun chayqa facilchalla wawqillaykuna paykuna nosotros también tenemos ese sistema qayaswanmi pero manam utilizanchikchu manam también tenemos ese sistema imapaqmi chayta churarachirqani kay computadora qayakamunaykichikpaq chaynapi directamente kay llamadakuna yaykunanpaq pero manam chay chay numerota utilizanchikchu riki celularllata utilizanchik siempre porque chayqa sapaq número ya está creado tenemos un phone de radio internet tenemos un fono especial chayta qayakamunaykiqa chay yaykukun kikichallanña naman kay internet internetnintakama kay llamadaqa pero normal ya kay celularmanta qayanki riki pero ese número no existe chaynintakama qayakamunku riki kan wawqillaykuna payqa computadoram yaykuykunki o celularnintakama ya celularnintakama chay Googlem yaykuykunki chaypi kachkan qayanapaq hay plataformas wawqillaykuna paykuna plataformas chaynintakama qayakuwaqmi mana número existisqawan chaytaqa yacharuspanki wak joven sipaskunaq enamoradoyki enamoradaykichiktaña qatikacharunki chay numerokunawan. A ver, voy a llamar, pero como es un número desconocido, ni te va a contestar, ni intentes tampoco. Así que guerra avisada. Vamos, chaykuna pukllachkaychikchu. Ñuqa mana pukllanapaqchu chayta. Gripem hapirullawanchik, manam chayta pukllanapaqchu nada, sino para servicio de la radio, pero no usamos, no usamos. ¿Ya? Entonces, pero es fácil de crear esos números anónimos en internet. Chaypasi kunan leyta riki ruwaramunkuña wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa lunes punchawmanta hayninpa lunes riki mana lluqsimurqachichu programanchikta porque maquinanchik perderurqa riki ya nisqaypi hina ya ahora ya tenemos una máquina moderna, ya tenemos otra máquina más avanzada en todo, más avanzada en todo. Entonces, nichkan riki desde primero kay lunesmanta, kay lunesmantas prohibidoña chay llamadas. Hinaptinmi kay punchawkunapa qatipaykusunchik riki celularta. A ver, voy a qatipar mi celular. Hayka llamada spam si kachkan celularniypi. A ver, a ver, a ver. Hoy día no ha habido ninguna llamada spam. Ayer tampoco. Ah, sí está funcionando, ¿ah? Lunes hubo una llamada spam. Lunes karqaraq riki, pero hasta el sábado había todo tipo de llamadas spamkunaraq manaraq. Ay, numerokunapas imayna numerokunaraq kakunpas kaypi. Ah, números totalmente desconocidos, extranjero numerokunaraq, ya ves. Entonces funcionachkanchusmi, porque desde lunesmanta mana celularniypi kanchu llamadas spam. Aquí sí hay unas cuantas llamadas, pero son de contactos, de todo, mayoría son contactos. Entonces kunanqa contestanapaq valenqañachusmi. A ver, qampa celularniykita qhawaykusunchik, hayka llamada spamtataq chaskiruranki. Entonces ya está prohibido las llamadas spam. Qamqa posiblemente celularllapiña qamqa naykunki riki, configuraykunki, hinaptin chaypi riki allinmi chaskisaq, manam niykunayki riki. Porque dice nuevo reglamento de la ley de, a ver, maycha. Nuevo reglamento de la Ley de Protección de Datos Personales Perú con el objetivo de eliminar llamadas spam según norma. Las empresas solo podrán hacer única llamada para solicitar el consentimiento del usuario, para solicitar, si este se niega, no podrán ser contactados nuevamente con fines publicitarios. Pues qayayta qayamusunkimansi, pero señor, qayamuchkaykim, aceptankichu manachu nispa tapusunayki. Ari niptikiqa rimapayamusunki, qayamusunki. Manam niptikiqa mana, porque kunanqa manami chaynachu. Con el señor tal, titular del tal número, niykamusunkimi, hinaspaqa imatan nin? Estamos llamando para esto, tal, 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 nispañam qayakuykunqa rimakuyta, riku wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ya está ya prohibido. Chaynata nichkan riki, además, reglamento indica, obliga, nimancha. El reglamento obliga a notificar incidentemente de seguridad que afecten datos personales en un plazo máximo de 48 horas. La Autoridad Nacional de Protección de Datos Personales, ANT, recibirá denuncias y consultas a través de su plataforma virtual. Denunciayta munanki, ari kachkansi denuncianapaq wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kachkanña kunan ley 29733, Ley de Protección de Datos Personales. Chaypi nichkan amaña kayna qayakuykuna kananpaq. Por ejemplo, kaypi nichkan según aspect, según estudio wawqillaykuna pallaykuna. Manaraq ley kachkaptin, huk runas ninrika hasta 25 llamadas por día chaynata chaskin. Pero kay hukninwanqa qayayta qayamusunki, pero nis tapusunkiraq. Qayamuchkayki tal empresamanta parlaswanchu ari o manam nispa chaynataraq tapusunayki. Porque chayqa grabasqa rika, imapas haykas pasakunanmantaq grabasqa. Chay llamadakuna, chay llamadas spamkunaqa grabasqaraqmi wawqillaykuna pallaykuna, manam chayqa así nomasllachu, cualquier llamada es grabado. Chaynaraqmi chayqa. Así que está bien, riqsisqanchikkuna proteginakunanchikpaq. Riqsisqanchikkuna proteginakunapaq. Imaynam chay nichkani porque as familianchikkunapas qayamuwanchikpas, sino tenga spammi nispa manapas contestarunchikñachu, o riqsisqanchikkunapas urgentepas qayakamunkupas spam nispa manaña contestarunchikñachu. Chaymanta kunanqa kaywanqa facilña kanqa riki wawqillaykuna pallaykuna controlay. Ya, chaymantataq, bueno, huk willakuyman yaykuspanchik sasachakuykuna wawqillaykuna pallaykuna. Limapi hinalla wañuy wawqichallay panichallay mana tukuq. Chofer de empresa de transportes, ima empresam kasqa kay? Empresa de transporte Acuarios, Acuarios, Limapi chayta, empresa de transporte Acuarios. Payta wawqichallaykuna panichallaykuna mana chay cupo nisqanta pagayta munaptin wañurachinku. Temprano, 4 horas achikyay pachata, 80 solistas paganan kasqa, así que sapa punchaw pagan chayna 80 soleschata. 80,000 soles, no 80 soles, 80 soles da chayta toma ya, deja ya trabajar nisparaqchiki, así pa esperqa, toma tu propina nisparqa. Son 80,000 soles, wawqillaykuna pallaykuna. 80 mil soleswanqa riki huk musuq carrotapas rantikuykuwan rantikuykunmankunchu combichata riki o combichakuna kachkan chaynapa chanillanmi, claro kay hatun buskunaq mas chaninña. Con 80 mil soles ya te puedes comprar un auto, por ejemplo. Allin autotaraq. Chaynapa chaninkunata kay delincuentes sicarios wawqillaykuna pallaykuna cobrakunku. Chayta, porque kay sicariokunata ima imaynanpitaq kay llumpay kay sicario extorsión rikurikurun. Manchan manchan chayllapiña preocupasqa kaspanchik ama kay gobiernopa contranpi hatarinanchikpaqmiki. Kay gobiernopaqmi kaykuna riki yanapan. Mana chayqa riki marchakuna tukuy organizan hawkalla kaspaqa. Kay mana allin rurasqanta riki qhawaspanchik kunanqa sasachakuy a veces kayna hayakuy kan hinatinqa cupo paganay kachkan en vez de pagar cupo paganaypaq paganaypaq mana kanqachu reunionman riruptiyqa paroman riruptiyqa mana paganaypaq kanqa, así que tengo que trabajar. Claro, para eso es wawqillaykuna pallaykuna. Hina gobiernom kay extorsionarkunata unancharon. Pikunam jefenkuna son altos mandos militares wawqillaykuna pallaykuna. Así de frente, así de frente kikin gobierno. Ari puntakunata tumpataraq chaymanta manchaqanchik rimayta porque mana prueba karqachu. Ahora sí ya tenemos pruebas de frente rimanapaq. Gobierno punim kaykunata permiten, chaymi mana chay sicariokunata, chay asesinokunata, chaykunata nanchu. Únicoqa hapichkankuq pikunallatan chay roba celulares chayllata. Celular suwachakuna, esos son robos menores, pues, wawqillaykuna pallaykuna. Chay hatun suwakunaqri kachkan riki son los sicarios y los cobradores de cupo, wawqillaykuna. A ver, 80 mil soles cobranku. Chayta pipaqwantaq cobranku, ¿ah? Chayta cobranku chay comandanciapi chay alto mando militar paypaqwan. Paypaq chiki unos 20 mil, chay wakaq 60 mil tañataq aypunakunku riki entre algo alto jefes riki, y chay trabajaqninmanñataq porque paykunapas achkasu kanku, son organizaciones criminales, pues wawqillaykuna. Pero manamiki wak empresallamantachu cobrachkanku, cuántas empresas kakun Limapiqa chaykunata extorsionachkanku. Entonces, Estado mismo kay permiten, mana permitillachu permiten, sino rikurichin a través de sus altos mandos militares, porque Estado pone nin riki, hapiykuya tantos armamentos, hapiykuya tantos municiones, ya. Ya, pero chinkachiq suwaq hina, suwachikuq hinallama chayta aparunki, mana pipa maypa rikusqanta. Hinaspaqa ya chay armamento rikurun chay mana allinkunapa makinpiña. Ese se llama divide y reinarás. Rakinaruspaykiqa qammi chaypi riki gobernanki. Porque manachu atinanki rakinayta, tikraykusunkimanmi. Así que es el mismo Estado, Estado punim rikurichin kaykunata a través de sus altos mandos militares, hinaspañataqmi chay venezolanos, peruanos, chay suwachakunata riki, ya, hamuychik, llamkasunchik. Ñuqa jefekichik kasaq. Pero imapas haykas pasakurunqa, no me conoces ni te conozco, como carnaval vinchino, riki, choque y fuga nomás. Así está wawqillaykuna, pallaykuna. Y haykapi parunqakupas, parusunchik nispa qarituchakuchkarqaku. Gobierno rantirun umakunataqa. Gobierno rantirun ratuchalla. Umakunam haykata pagaykarqa, ahí está, pa que te compres tu nuevo bus, ¿cuánto está? Toma tu 200 mil, toma tu medio millón. Chay huk ómnibusta rantikuyku musuqchata. Ya hinaspa amaña chay paruyñachu. Ya, aunque sea chay bus, laqla busniytaqa imatapas ruwaruchunkuña, ya voy a tener mi nuevo bus financiado por el gobierno. Son vendepatrias hasta nuestros jefes, wawqillaykuna. Mana chayllachu wawqichallay, panichallay, kay kimsa willakuyllaña kachkan, kimsa willachakuyllaña kachkan. Ahayriki kay Vinchospipas wawqichallay, panichallay, kay wañukuy karullan riki, kay Vía Los Libertadores nisqan wawqichallaykuna, panichallaykuna, kay Totora Bamba. Chaypi kay wañukuy karun. Chaypi kay empresa Parasman riq. Iman sutin chay Parasman riq empresapa? Chay wawqichallay panichallay puytikurusqa. Hasta tunachakunapas tukuy pampapi tunachatachik qipimullarqa rikaw. Ima carga chayakuna rirqa chay kay puytikurusqa. Tukuy pampata ripurusqa. Chay Totorabamba chayqa riki pampacham wawqillakuna pallaykuna pampacham. Ni curvapipas kaqayki hina pistallapi kachkanqa mana ni nankuchu hina pistallapi puytikururqa riki. Imayna puytikurun porque chisimiki tukuy tuta tardeykunmanta parakun riki lluqsirqani chaymanta harkaramuwan mana ni mayo wawqillakuna mayo chisiqa kakurqa riki chayman tukuy tutapas parakun mayo riki. Entonces ahí está llakikuy wawqillakuna pallaykuna. Combi junta junta pasajeyuq suqta kirisqa. Llapa imachankunapas tukuy pampapi nin wawqillakuna pallaykuna. Paras carro chayta rurakun. Tenemos más videos, ¿no? Mana wañukuy ninchu, simplemente kiriy nichkan wawqillakuna pallaykuna. Porque uyarichkarqanchikmi wañukunsi nispa, pero sin confirmar wawqilla, fuente sin confirmar. Kay kay naman ambulancia hinasqanku, ahí está ambulancia, ahí está ambulancia apaykusqanku. Chay wañukuyqa es sin confirmar. Pero según kay reporte inicial nisunchik kaynata combiao puytikurusqa Nevadochusmi chay empresaqa, sí es Nevada aquí dice. Empresa Divino nuestra hermano empresa sutinchu markallan kasqa. Ahí está, kaynata taqñurukuspa wawqillakuna ñawpaqninmanta. As llakiypaq kaykuna pasakun riki wawqillakuna pallaykuna carreteranchikkunapi. Ay, esto sí está, ¿no? Ahí está atendinakusqanku. Ahí está. En Totorabamba. Centro de Saludmanta risqaku, bomberokunapas kaymanta pawallasqaku hinaspas yanapallasqaku wawqillakuna pallaykuna. Pasajerokuna chay accidenteta ruwakurullasqa en Vía Los Libertadores. Wakiqtas apamusqaku mayman nin Hospital Regional Ayacucho nisqanman. Wakiqtañataq kay Arizona nisqallanman, tumpa tumpantachik Arizonallamanña, qamkunallamanmi kayqa nispa rikaw. Arizona allinta atienden, porque Arizona como vía patallanpi chaymanmi maypi chaypi kirisqatapas chay cercam kaqtaqa apaykuchkanku fuerza fuerza rikaw. Centro de Salud Arizona nisqanpas wakiqkuna atendichikusqaku. Chaymanta imatawan niwanchik. Bueno, solamente kaymanta nikichikman, señores transportistas, cuidado apanakuychik amaya. Aynachik, seguramente parapi lluchkapi kayna rikaw timón atipaykullarqa, chaynapi puytikururqa, porque imaynam pampachapiq puytikurun, curvapi chiki puñuysanmi qaqata ripur o freno vaciakurusqa, aunque freno vaciakuptinpas como subidacha kachkan, chay subidachanman churaykuspa chaypi sayaymarunman rikaw. Pampachapi wawqillakuna pallaykuna chayta rurakusqa. Accidente en Totorabamba. Mana chayllachu accidente wawqillakuna, aunque kaypi mana foto kanchu. En Pongo de Manique waka Cusco lawpi mayupipas, aunque kaytaqa qhawaykusunchik a través de internet. Chaypipas buque wawqillakuna pallaykuna 30 pasajeroyuq chay Urubamba mayupi puytikurusqa. Ahorita vamos a ver nuestro nuevo sistema. Kaychata chayku cambiachaykusunchik. Ahí estamos. Chayllaraq kay arichaykuchkanchik kay maquinachapa llapa nankunata imachankunatapas. Ajá. Ahí está. Waqay wak. Waknapi awa puytikurunman kasqa ninku wawqillakuna pallaykuna. Waknaña loco mayu rikuchkan tukuy tuta kunan parakurqa. Y waknata illanku riku wawqillakuna pallaykuna kay yunkapi rikaw runa masinchikkuna. A ver, vamos a ver aquí. Y chaynapi kay naufragio nisqan karusqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Había un naufragio. 30 pasajeroyuq wakna buquicha, wak ima buque niswan lancha niswan ima niswan wak kakunpas. Ima chay kakunpas wak. Buqueqa hatunmiki. Canoa, canoa ninapas uchuychalla canoakunaqa. Chay pasakurun wawqillaykuna panichallaykuna. Entonces, según kay willakuyman hina, según comandante nichkarqa, chay ratullas ahí mismo como chayninta pasachkanku huk huk pasanakuchkanku chaypis pichqa 25ta chay 30manta 25ta ahí mismolla aysarusqaku chaykamas puytikuruptillan. Puytikururqa hinaptinsi musyarusqaku tinsi ahí mismo aysasqaku. Chay hinaptinsi pichqatas isusiqa riki sasachakuchkasqaku maskaypi. Pis chayman pasasqan helicópterokunawanraq incluso fuerza antiterrorista o antisubversiva ninkuchu. Chay yunkapi kaq destacamiento yunkapi kaq paykuna rispansi yanapallasqaku wawqillaykuna panichallaykuna kay Pongo de Maní nisqanpi chay naufragiopi. Chaynata ninku rikaw. Este es audio digo comentario imaynas yunka vida. Yaku loco loco putkaraq rikuchka wawqillaykuna pallakuna. Waknapi purinku. Waknapi riki wak loco mayu puytiykum nika. Wak chusmi, wak qipan hamuq chusmi. Ahí está. Sí, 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 ahí, eso es, ahí está. A ver, vamos a ver nuevamente. Wakta richkan, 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 hinaspa grabachkan. Kunallan pasanakuna. Vamos a ver la siguiente. Pasaron niki. A ver, el momento exacto, a ver, pasa? Ahora sí. Ahí está, qipan hamuchkan, waqay qipan hamuchkan. Kay muyurun, muyurun, waqay muyurun, muyurun. Rikukuchkan muyurun. Ahí está, ahí está, ahí está, waqa puy qipan waqa undikuchkan, qipan waqa. May grabachkanku. Chay waknami achkami risqaku paykuna chay challparqaku chay ratolla riki challpanakururqaku rikaw. Momento exacto de accidente. Bien, chaykamalla willakuyninchik wawqillaykuna pallaykuna. Kay kunan tuta programa ninchik tanto tanto willakuykunata yanqa unanchakamallami. Mana llapanta atirichikchu rimayta llapa huntuna ninchikkunachik rimachkasunchik. Ahora con más fuerza wawqillaykuna pallaykuna rimasunchik Vinchus llaqtanchikmantapas y huk law llaqtanchikmantapas. Ripukullami.